Дьокуускай куоракка Лермонтова, я считаю. Ленина, наверное. Орджоникидзе. Лермонтова? Автодорожный. Лермонтова буолуктаах. Бүгүҥҥү туругунан Дьокуускай куоракка 500-тэн тахса уулусса баар. Балартан саамай уһуннара Лермонтов уулусса. Суол уһуна 5 километр кэриҥэ. Бу уулуссаҕа элбэх мэндиэмэннээх үгүс олорор дьиэлэр, Комсомольскай болуоссат, куорат паарката, Сайсары бааһынай ырыынага, атыы-эргиэн кииннэрэ бааллар. Биһи Дьокуускай куораппыт саамай уһун уулуссата Лермонтов уулуссата буолар. Кини уопсайа 5 километр кэриҥэ уһуннаах. Саҕаланар сирэ киниэхэ тиэм Дзержинского уонна Федора Попова охсуһуутуттан перекрестогыттан Сергеевское шоссеҕа дылы. Уопсай тек тайаан хатар сирэ. Бу бастаан Лермонтовка диэн аттаах. Лермонтовская диэн эбит. Бастакы аата бу аатын 1915 сыллаахха биэрбиттэр. Тоҕо маннык аттаабыттара диэн бу Дьокуускай уулуссалара бу нуучча биллэр классик суруйааччыларын фамилияларын биэрбиттэр эбит. Ити улица Толстая, Короленко, Ломоносова иннин ити холобура нуучча биллэр классик суруйааччыларын фамилияларынан элбэх уулусса бар дии. Онон оттон Лермонтов уулусса биһиэхэ бу саамай уһун уулусса буолар. Уонна отутус сыллартан дьэ саҕалаан бу уулуссаларбыт туох бу уулуссабыт тутууларынан хаалыммыт. Ордук оччолорго буоллаҕына биллэр билиҥҥинэн отутус сыллартан бэттэх тутуулартан ити гастрономный найрамдаал биһи студеннарбыт саҕана үрдүгэр олон найрамдаал диэн суруктаах иэн этэ. Отутус сыллардаахта саҕалаан ити тутуулар барбыттар эбит. Уонна итинин кытыытынан мас дьиэлэр китээстээх мас дьиэлэр оччотооҕу саҕанааҕы мас дьиэлэр турбуттар эбит. Билигин турар холобура медколледж зданиета эмиэ биир былыргы зданиенан буолар. Ону таһынан бу Дьокуускай куорат паарката, сынньалаҥ паарката. Лермонтов уулуссата кырдьык билиҥҥинэн холобура наһаа элбэх тутуулар бардылар. Холобура ити көрөбүт те 1916 сыллаахха бу хаҥа били куораппыт кэҥээн иһиитин көрдөрөр, ону көрдөрөр историята буллаҕа дии. Билигин была Лермонтов улуста биир оттон куорат хаамай киин киин уулуссата буолар. Ол курдук манна стадион Туймаада стадиона, торговый центрдарбыт, итиннэ үөрэх тэрилтэлэрэ Ону таһынан араас тэрилтэлэр, улахан тэрилтэлэр холобура ити уулуссаҕа тураллар. 1991 сыллаахха ахсынньы 23 күнүгэр горисполком уурааҕынан Лермонтов уулуссатын кыччаппыттар эбит. Кинилэр оттон билиҥҥи биһи туохтан Чети водоканал перекрестогыттан якади интен саҕалаан Лермонтов уулусса уонна РМДалга билиҥҥинэн Ити отрезогы Федор Попова диэн аттаабыттар. Бу Дьокуускай куорат былаанын көрөбүт. Ол курдук 1916 сыллааҕы. Онно көрөрбүтүгэр оттон бу куораппыт улаатан Лермонтов уулусса бу барда. Хаамай кытыыга сылдьар. Бу холобура атын бу уулусса параллельный уулуссаларыгар ааттардаахтар. Онто бу Лермонтовка пока суох, но бу манан көрдөххө Лермонтовская диэн бу 1906 сыллаах конноокор былааҥҥа уже баар эбит. Бу кэнники Сэбиэскэй былаас кэмигэр ити көннөрүллүү буолуохтарын сөп. Лермонтова, Толстая, Ломоносова диэннэр. Бата кэннэ Ская диэн сыһыарыылаахтар эбит кэннигэр барытыгар имин интэриэһинэй да.